City hei build swmei hei aniu tuang social media use khou ai tabui ta phu bam tu, ai information phumei hei nuina kiaumei tan kha luailou tu ni. Tiki ho ai rui akai ano khang atuang karam bammei tuang line khou hei ram gay thei ai rui kathayna bam bammei tuang line khou tabui tuang thiak khou ningting gaymei phu puni bo twmei tuang thiak hang ta discipline naina piu thay khang aniu hei akhou rui nang khou rui aniu tuang level khou sw khang ni the. Meic baihmei rui nang kum mo kum ni de twna settings louna ngam khe, aro rona atuang ram ning, arona ata discipline swmei khou rui nai tuang ni the, nang rona nang tuang discipline swmei. Ai tingpung azuh sina mi tuang social media khou ai tabui tuang information ta akhang phuna hei tanna kha gaeng nimei na kha simei gaymei kariu thei srinmei zu zu khou naina bam hei kha ai tabui ta akhang gay pan cho, akhang atuang kaikhunc khang bui ta gay pan cho twmei phu thayna